Yan guys, another day, another vlog. Naata diri sa bukid sa Dumanhog. Ay, ma-miss nimo ang probinsya kay nay mga sagingan, mga daro ba, di daro bagi himo nga kaingin ba. So kita nimo ang view sa dagat ba. So morning ko atbang kay Negros. Kita nimo Negros. Kani nga bukid na Negros. Doon ra gyud Negros diri sa Dumanhog. Biyaheon siguro nimo ni mga 20 minuto siguro abot na kag Negros. Makamis ang bukid ba. Dito sa probinsya sa Sibuyan Island, inaani pod view ba, kita nimo boss. Guys, mga sagbutan no, pero na mga balay po dito rin. Ayan guys, so shout out sa mga taga Dumanhog, Cebu. Ayan.